Sa ibong kanaitalang kaso ni African swine fever sa Barangay Carolina kan primerong semana kan Agosto, naitalaan nagdobling bilang kan mga binunong urig sa Naga City, Abatwa. Sigun sa manihamiento kan pasilidad, resulta ini kan rigmat na hog farmers asin kooperasyon ninda sa pagpugol na maglakop pa anhelang kan urig sa ibang poultry farm. May report si Joel Sulina. At dagang unyan. 200 heads per day o doble ang numero kumpara sa last year na igwama ng ASF cases sa siyudad ng Naga ang nabubunong uriga sa Naga City District, Abatwa. Sigun ki Mr. Ansel Manyo, acting head kang Naga City, Abatwa, resulta man ini kang pagiging marigmat kang mga hog farmers as in kooperasyon kang mga ini sa mga otoridad, partikular sa City Veterinary Office as in City Agriculture Office, ngaring mapugulan ang paglakop kang ASF na talagang nakaka-apekto sa industriya ng pag-uurigan na nakapag-produce man ang mga farmers ng dakol na urig o sa indang higot na pagpapasunod ng biosecurity ngaring maprotehiran ang kabuhayan ninda na nagresulta man ang pagdakol ng mga buno ng urig sa Naga City, Abatwa. Regular man, asin mayo ning palta ang biosecurity measure na pinapasunod sa District Slaughterhouse para mandai malaugan kang ASF virus. Last year, almost nasa 100 something last year. Ano niya na doble. So, ibig sabihin, maray si mga farmers na nakaka-produce and nagdadakula si number na binubuno mo. So, kami man, in terms of security sa facility, ano man ini, regular. So every day, ini-ensure mi man na dapat talagang if possible, may makalaw. Kasi may 2 layers naman. Ang layer 1, si gate 1, may mga goal sa kita na visual, hinihiling nila. Kung may mga signs and symptoms for facilities, madman siya say mga 50 meters away, o less than 100, another inspection niya. Yun yan sa tuyang veterinary office na kusidang livestock inspection to ensure na may makalog sa mga tangkals naman sa koralta. Naghahanda naman ang sendang pasilidad sa magiging operasyon ngunyan na bulan ng Setyembre o modakul ang mga hayop na ipapabuno para man sa kapistahan Campenya Francia ngunyan na taon. Sigun ki Mr. Manyo na mahire man sindan ng seasonal NC2 butchers pandagdag sa sendang eksistidong manpower para maakomodar ang matriple o madobling numero ng mga bubunoong hayop sa fasilidad. Ang effort niyo po is ma-hire kami ng mga kumbaga seasonal job order. In fact, nag-post na nga kami sa Facebook me. Ikaw nakita mga applicants, siguro little less than 20 nag-apply. Pero ang minimum requirements po, dapat may NC2 ka. TESDA NC2 slaughtering operations. So ini po, ang balak mi kanima on call. So bako lang during the fiesta, but during Christmas, natako lang numero. During January na medyo halang ka ang numero. Pero at the same time, pag may mga absences sa facility na pwede mo silang i-recall. Ang problema po ba kaya sa minsan ang sarang challenge sa facility is physical ang trabaho. And ang mga worker tango niya nagkakaedad na. So yung si wear and tear, minsan nagsasabi sila dahil nang kahit ang hawak mo para tindog ng more than 8 hours. So yan po si ma-augment ng mga job orders. Para sa Nagang Unyan, Joel Sulina. At dagang unyan. Ika ako, kita, Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.